Pak? Apa itu ikan apa itu pagi-pagi strike teknik handline bro. Iya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bro, kita coba mancing lagi nih. Spotnya di Sumbawa ini lagi. Coba turun pagi-pagi ya. Mudah-mudahan ada hasil. Saya berdua mau Wahyu di situ, angler dan kapten original Sumbawa. Dia sudah pakai teknik handline. Dan ada sambaran pagi-pagi nih. Oke, lanjut. Kita coba lagi pakai short nih bro, diamond. Oke, mudah-mudahan ada cintanya lagi di pagi ini. Cuaca agak mendung. Tackle medium. Wah, dari sampingnya juga masa ada teman. Dari sampingnya juga ada masa. Gimana harusnya? Potnya 10. Meter harusnya belum terlalu main. Oke, oh lumayan besar. Strike yuk. Strike. Oh strike Wahyu. Wahyu strike. Aduh, nggak tahu nih lepas tuh. Strike padat. Strike. Ya, strike. Wahyu strike bro. Ke handline. Ikan apa ini Pak? Coba itu ikan apa itu pagi-pagi strike teknik handline bro. Teknik handline tradisional. Kita lihat dulu. Ada ikannya dulu ya. Semoga Kita lihat. coba lihat dulu. Semoga bukan. Apakah itu pakai umpan udang mati bro, dipotong-potong udang kupas. Kayaknya lepas. Iya. Oh, Juga eja bro. Juga eja. Ya lumayan. Oke. lah. Mantap pagi-pagi. Coba turun lagi. Dia di bawah tengah katanya 60 meter. Ya. Oke. Mampus nih. Turun dah. Angkat deh bro.
Kompa. Sedang lah. Lumayan lah ya. Boleh lah GT. Ini bro, kena punggungnya. Baby Jit. Kena punggungnya tuh. Banyak kecil-kecil. Hampir Kena coba. punggungnya. Oke, lanjut. Ya, kita coba tes tim arah. Oke, ada ikan. Mantap bro. Sate. Lagi banyak yuk. Lagi banyak dia di pinggir-pinggir.
Kerong, kerong, ini dia targetnya. Landed. Target kerong landed. Target kerong muara landed. Yuhu. Nah, ini target kerong nih. Oke, makan minum. Target, target, landed, landed target. Astagfirullahaladzim, Cendro, Cendro. Cendro ini lagi Cendro. Lepas lagi. Aduh. Cendro ini nakal sekali deh. Nakal sama Cendro, mempermainkan minat saya. Astagfirullahaladzim. Yuh. Hasil hari ini, bro.